Sawv daws los nrog kuv saib na. Lub no lub tsheb no nws tsim av tuaj rau lawv tsev kwv tij ntawm no, es nws tau los poob lub qhov taub no tob kawg nkaus li na. Nws tau thaub qab los rau hauv no thiab nws tau los poob hauv no na. Tob tshaj plaws li, nws tawm tsis tau kiag li na. Thaum no tab tom cia lub tias kaus vom no uas kaus av no na yom, lub kaus av no nws tuaj tsub saib tsub puas laib na. Peb saib seb ib ntsis nws tsub saib puas laib. Lawv tab tom muab txoj saw hlau khi rau ntawm ko lawm na, tiam sis tsis tau tsub li. Cia me ntsis nws tsub saib zoo li cas na. Tus tsav lub tsheb uas thauj av no yom, tus ko tsis tau los nyob, tau los nkag hauv tsev na. Sib tsub na. Tim no thiab, xyov nws tim ua nws niag dab tsi tom koj thiab lauj. Nws tim rov qab los thiab txoj saw hlau lawv tab tom khi nyob ntawm lub taub hau ko na, taub hau tsheb ko na. Ntsis nws tsub saib zoo li cas na, tsis paub tias tsub puas laib tawm thiab. Hauv lub qhov ko tob dhau lawm, lub taub hau nyob saum ko siab heev. Cov los poob los rau hauv lub qhov taub hau tob tob mas paub tsub puas laib na. Ntshai lub tsheb ntxeev kawg li na qhov no na. Tsub mas ntshai ntxeev xwb os qhov no. Vim tus phab ntsam no pes phab pem siab lawm, pib tsub na. Tsub kiag lawm, yuav ntxeev tiag na. Ncho pa tas li na. Yuav luag ntxeev na, ntses kiag koj lawm xwb na. Saib nws rov qab tsub dua na, rov qab thaub ib me thiab nws yuav tsub li cas na. Saib seb nws yuav tsub li cas, saib tsub puas laib tawm na. Cov tuaj saib coob kawg thiab na. Rov qab tsub kiag na. Ub, tsub kiag ncho pa loj tas li na. Laib no, thaum no mas nws tawm kiag tau saum no na. Tiam sis ib ntsis ntsia saib nws laub av saib ua cas na. Saib, lawv kuj tuaj saib coob kawg nkaus pem no thiab lawv cov kwv tij nyob phab pem tuaj na. Nws dai lub tsheb dai ntev heev lawm, lub no tuaj tsub lawv thiaj sawv daws tuaj ntsaus coob na. Los peb saib ntawm no, lub kaus vom ntawm koj twb muab tsub tawm los rau koj lawm tiam sis tshuav cov av tsis tau laub na. Saib tom koj qhov taub tob dhau na ntawm lub tsheb phab tod, kuj tob tob heev, saib nws laub saib ua cas na. Qhov ntawm no kev nqaim kawg kiag li na. Kev nqaim heev mas nws txiv txiv tuaj mus rau hauv koj nws thiaj los poob ntawm lub qhov taub ntawd, thiaj li hu lub kaus vom koj tuaj tsub na. Lub kaus vom koj nws yeej khawb av puag pem ub tab sis mas hu tuaj tsub. Peb saib nws mus saib nws yuav thaub qab los laub av dua saib nws laub li cas na, saib nws puas dai qhov taub puas poob qhov taub dua na. Thaub qab rov qab los laub dua na. Saib thaum no nws thaub qab los nws kuj tsis los laub qhov ntawm uas tas nws poob lawm yom, nws laub pem toj no lawm. Peb saib nws laub av na. Thiab zoo li cas cov tsheb no yeej khob khob hlab ntev ntev xyoo thiab. Tuaj dai hauv tej no mas txaus ntshai tas li, yog tsis muaj lub kaus vom koj tsub puas yuav laib li na. Lawv cov kwv tij Hmoob kuj tuaj saib coob kawg thiab. Hnub no tus uas nws ntiav lub tsheb no thaub av tsim av los na, yog lub tsev uas nyob ntawm lawv cov tuaj saib coob coob ntawm ko na. Tab tom laub av ntawm no. Yog laub av qhov no, laub rau no na, tsis paub tias tsim cov av dub dub no los laub ua dab tsi thiab. Hauv ko nws yeej muaj nws av na, yeej tsis yog laub ua qua tsev os. Yeej tsis paub nws laub dab tsi na. Peb sib ntsib li no xwb na yog.